ສວັສດີແນ່ທັງອອກຄະນີຖ້າງນີ້ມາຊ່ວຍຈຸມຸຍນໍຂ້ອຍມາດອງຕິດໃຫ້ຖ້າງນີ້ຂ້ອຍມີເລື່ອງມື້ຕິດໃຫ້ມົນນິໄຍອອກແນ່ທັງອອກຄະນີສດັບໄດ້ເລື່ອງນີ້ແມ່ນຈໍານອງຈຶ່ງຖ້າປູຍະອະນາຄອນດາຈອງດັງຖ້າສາຍເລື່ອງມື້ນີ້ໂຕຊິຢ່າງນາສົມມາຕາມດານສດັບຈຸມຸຍຂ້ອຍທັງອອກຄະນີປາປາປະໂມດ NSK ដើម្បីទទួលបានការបញ្ចុះតម្លៃ3ដុល្លារភ្លាមៗរកការចំណាយចាប់ពី10ដុល្លារឡើងទៅចាំអីទៀតទីយើងនឹងប្រាប់ប្រាស់កម្មវិធីអលម៉ារ៉ៃការពីឥឡូវនេះ រឿងរ៉ាវចាប់ផ្ដើមមកដល់នាយកអំពីក្រុមការងារថតភាពយន្តឯកសារមួយក្រុមដែលកំពុងតែធ្វើដំណើរព្រៀងក៏បានធ្លាក់មកយ៉ាងខ្លាំងហើយនៅពេលនោះពួកគេក៏បានសង្កេតឃើញថាមានទូកមួយនោះថែមទៀតផងសាស្ត្រាចារ្យខែក៏បានទទួលបរិមាណអស់ឡើងមកលើទូករបស់ពួកគេបរិមាណនោះមានឈ្មោះថាសារ៉ុនសារ៉ុនបាននិយាយប្រាប់អ្នកគ្រប់គ្នាថា ស្លាប់ចាក់ទូរបស់គេបានតាក់ជាប់ជាមួយនឹងឫសឈើធ្វើឲ្យមិនអាចទៅណារួចហើយបើសិនជាមិនមានក្រុមអ្នកថតភាពយន្តឯកសារក៏បានសួរសេរ៉ុនអំពីមនុស្សប្រៃស៊ីរីស៊ីម៉ាដែលពួកគេកំពុងតែតាមស្វែងរកសេរ៉ុនក៏បាននិយាយទៅកាន់ក្រុមអ្នកថតភាពយន្តឯកសារថាគាត់ធ្លាប់ឃើញមនុស្សប្រៃអស់ហ្នឹងហើយថែមទាំងដឹងអំពីទីកន្លែងរស់នៅរបស់ពួកមនុស្សប្រៃស៊ីរីស៊ីម៉ាទាំងថែមទៀតផងហើយគាត់ក៏បានស្ម័គ្រចិត្ត
ើម្បីទៅថតសម្លេងធម្មជាតិនៅក្នុងព្រៃស្រាប់តែពេលនោះក៏មានសត្វអ្វីមួយយ៉ាងបានដេញមកវាយប្រហារពួកគេហើយនៅពេលដែលពួកគេកំពុងតែនាំគ្នារត់ដើម្បីឡើងទៅលើទូកវិញពួកគេក៏បានជួបជាមួយនឹងសេរ៉ូនដែលកំពុងតែតម្រង់កំភ្លើងបាញ់ទៅសត្វដែលដេញតាមពួកគេបន្តមកទៀតសម្លេងកំភ្លើងក៏បានលាន់ឮរំពងពេញនៅក្នុងព្រៃហើយការពិតទៅសត្វដែលបានដេញតាមដេនីសហើយនិងការីគឺជាសត្វជ្រូកព្រៃមួយក្បាលដ៏ធំថ្ងៃបន្តមកទៀតអំឡុងពេលដែលទូកកំពុងតែធ្វើដំណើរទៅតាមបណ្ដោយខ្សែទឹកខ្សែទូកក៏បានធ្លាក់ចុះទៅវ័នជាប់ជាមួយនឹងស្លាបចាក់របស់ទូកធ្វើឲ្យទូកមិនអាចធ្វើដំណើរបន្តទៅមុខទៀតបានទេនៅពេលនោះសារ៉ូនក៏បានស្ម័គ្រចិត្តហក់ចូលទឹកដើម្បីមុជទៅកាត់ខ្សែទូកឲ្យប៉ុន្តែសាសាចាខែលក៏បាននិយាយប្រាប់អ្នកគ្រប់គ្នាថាគាត់នឹងជាអ្នកដែលចុះទៅកាត់ខ្សែទូកដោយខ្លួនឯងតែហេតុការណ៍ដែលនឹកស្មានមិនដល់ក៏បានកើតឡើងនៅពេលដែលលោកសាសាចាបំរុងនឹងងើបឡើងពីលើទឹកវិញក៏ស្រាប់តែមានសត្វអ្វីមួយយ៉ាងបានមកវាយប្រហារលោកសាសាចាដេនីហើយនិងការីក៏បានប្រញាប់ហក់ចូលទៅជួយហើយក៏បាននាំខ្លួនលោកសាសាចាត្រឡប់ឡើងមកលើទូកវិញបានសម្រេចហើយពួកគេក៏បានដឹងថាសត្វដែលបានមកវាយប្រហារលោកសាសាចាគឺជាសត្វអមាយៈមួយដ៏ធំពួកគេក៏បាននាំគ្នាជួយសង្គ្រោះលោកសាសាចាធ្វើឲ្យគាត់អាចរួចផុតពីការស្លាប់បានប៉ុន្តែនៅតែសន្លប់មិនទាន់អាចដឹងខ្លួនវិញដដែលដូច្នេះពួកគេត្រូវតែរកវិធីយ៉ាងណាដើម្បីនាំខ្លួនរកសាសាចាទៅដល់មន្ទីរពេទ្យឲ្យបានលឿនបំផុតសេរ៉ូនក៏បានណែនាំប្រាប់ពួកគេអំពីផ្លូវកាត់ដែលអាចធ្វើដំណើរទៅដល់មន្ទីរពេទ្យនោះបានកាន់តែលឿនជាងមុនប៉ុន្តែសេរ៉ូននិយាយចេញមកដូចជាមិនស្មោះត្រង់សោះដូចជាមានអ្វីលាក់បាំងពួកគេអញ្ចឹងធ្វើឲ្យធេរីហើយនឹងដែននេះមើលទៅដូចជាមិនសូវទុកចិត្តអាប៉ែសេរ៉ូននឹងប៉ុន្មានទេបន្តមកទៀតទូក៏បានធ្វើដំណើរទៅជួបជាមួយនឹងជីងចាំងឈើដែលបាំងផ្លូវទឹកមិនអាចធ្វើដំណើរទៅមុខទៀតបានសេរ៉ូនក៏បានយកគ្រាប់បាយទៅដាក់នៅលើជីងចាំងឈើនោះដើម្បីបំផ្ទុះជីងចាំងឈើនឹងចោលដោយសារតែកម្លាំងបំផ្ទុះរបស់គ្រាប់បាយនោះគឺវាខ្លាំងខ្លាខ្លាំងពេកក៏បានធ្វើឲ្យពស់ជាច្រើនបានធ្លាក់ពីលើដើមឈើមកនៅលើទូករបស់ពួកគេរញ៉េរញ៉ៃពេញលើទូកនឹងទាំងអស់តែម្ដងតែនៅពេលនោះម៉ាទីអូក៏បានប្រើទឹកបាញ់សម្អាតពស់នឹងចេញពីលើទូករបស់ពួកគេទៅវិញអស់ទៅហើយទូកក៏អាចបន្តធ្វើដំណើរទៅមុខទៀតបានហើយអំឡុងពេលដែលទូករបស់ពួកគេកំពុងតែធ្វើដំណើរទៅមុខសេរ៉ូនក៏បានស្រែកប្រាប់ឲ្យម៉ាទីអូឈប់ទូកសិនព្រោះថាគាត់បានងាកទៅឃើញទូកចាស់មួយដែលត្រូវបានគេចតចោលនៅក្នុងគុំព្រៃមួយកន្លែងសេរ៉ូនបាននិយាយទៅកាន់អ្នកគ្រប់គ្នាថានៅលើទូកនោះប្រហែលជាមានព្រៃនៅសល់ហើយគាត់ក៏បានសុំឲ្យម៉ាទីអូចុះទៅត្រួតពិនិត្យទូកចាស់មួយនោះជាមួយនឹងគាត់ព្រមទាំងមានដេនីលីកាមេរ៉ាចាំថតសកម្មភាពរបស់ពួកគេនៅលើទូកចាស់នោះសេរ៉ូនក៏បានរកឃើញហឹបដែកមួយដែលនៅក្នុងហឹបដែកនោះគឺជាឧបករណ៍សម្រាប់ស្ទួយពស់ហើយយើងមើលទៅសេរ៉ូនគាត់ដូចជាសប្បាយចិត្តណាស់ដែលគាត់បានរកឃើញឧបករណ៍សម្រាប់ស្ទួយពស់ដំបូងឡើយថាមករកប្រេងទេប៉ុន្តែសុខបែរជាបានឧបករណ៍សម្រាប់ស្ទួយពស់ទៅវិញសេរ៉ូនក៏បានអោហឹបដែលដាក់ឧបករណ៍សម្រាប់ស្ទួយពស់ហ្នឹងឡើងទៅលើទូករបស់ពួកគេវិញចំណែកឯម៉ាទីអូដែលកំពុងតែរៀបចុះពីលើទូកចាស់ហ្នឹងក៏ផ្លាត់ជើងហើយក៏ដួលធ្លាក់ចូលទៅក្នុងទឹកបាតទៅស្រាប់តែពេលនោះក៏មានពស់ Anaconda មួយយ៉ាងធំបានហក់មកបុកចំករបស់គេហើយក៏រត់ខ្លួនរបស់គេរហូតបាក់ឆ្អឹងខ្ទេចខ្ទីអស់បន្តមកទៀតក៏ហាមាត់យ៉ាងធំលេបខ្លួនម៉ាទីអូចូលទៅក្នុងពស់របស់វាបាត់ទៅ
Rồi ở đây này với nay mình khơi mà thì ô, từ lọc mà tôi với cái của bạn tôi ta mà rồi mà thì ô. Bốn tay cái rồi mà thì ô mình khơi thế, khơi trong tập bơ rồi bỏ mà thì ô ta phần nó. Ngày bọn tôi mất sốc sốc có sắp từ lưu xô xong lên cầm phơm mà lo lưu lăng. Thế rí của bạn rốt chênh mà mơ nó khẳng cao. Hãy nên của bạn khơi thà, xe rốt bạn ra cầm phơm bạn chặt xoa đảm bây dụng mà thơ chỉ nuôi đảm bây sụi bùa. Bốn tay xong lên phía trao rồi bỏ mà nó đã nâu lơ tụ nắng mình dụng bỏ mà xe rốt sụi bùa tê. Đối bố kê dụng khơi thà, trao tay phần nháp non lúc xa xa cha khéo dọc đo một tí bê đổi bàn lươn bằng phốt. Miền tại Gary mà đạn tay phần nó đầy dụng sọp tam cũng được rồi bỏ xa rôn. Nấu bê nó xa rôn có bàn dụng cầm phơm rồi bỏ quạt bàn cùng riêng đàn đi. Thôi nhạc lúc nét trao tay bằng khom chất thơ tam xa rôn. Cứ trao rong chăm xa rôn sụi bố dạ à nà khôn đào ở bàn chỉ môn sân. Hãy nó dụng nốt ẩm lông bê để xa rôn cầm phông tại sụi bố. Quát có ai sụi bàn bố dạ à nà khôn đào mua dạng thông. Bốn tay đôi xa tay cầm lăng rồi bỏ bố nó cứ việc lăng mến tên. Vợ quát mà ai tụp tôi chỉ mua nâng cầm lăng rồi bỏ bố à nà khôn đào nâng bàn tê. Hãy tìm bấm phót buông một cái bàn nó có ai cái rơi bấm ra hai độ bốn play xuống tui trên bì mọt ở bó về bàn. Bọn tôi mà tiết buông một cái bàn nó viết có bàn họ về bỏ hai nẹ cục kia để nó lơ tụ nâng. Nó bởi nó xe rốn có bàn dựa tham sẵn lo mọt bàn buông một cái bàn nâng. Bọn tay viết mặt bàn thì tôi là tập hoa là bây nụ tê. Tôi tự vĩnh viết căn thể thua oi buông một cái bàn nó căn thể khăn khăn lăng chiêu môn thêm tiết. Hãy viết có bàn rơi bấm ra thua oi cần tôi đổ bó viết vọt tôi chom Dennis lẹ cho tục nông tức bà tâu. Gary nâu phê để bàn khơi Dennis lẹ cho tục nông tức chẳng kê có bởi nhập họ cho tục nông tức đảm bây tôi chui Dennis sở lọc mà vinh. Hãy tìm bấm phót Gary có ai chui Dennis oi lao mà lơ tục vinh bàn sầm rách. Bọn ta luôn kê phát tốt rồi bố ở Anaconda họ mau về vào ha. Hãy có bàn rung luôn rồi bó kê tiên dụ tổ xin được nông tức bà tâu. Đói nhạc cục cục nế bàn trâm thể cho mơ tay bản nọc. Mình ở nà mà nét miên sẽ mặt đập hiệp ai chua gà ri bàn tê. Bọn tôi mà tiết thơ rí có bàn rung đáy kênh chỉ môi nâng đen ni. Đảm bây thua dàng nát công chát xe rôn ở trên phía lơ tục rồi bó bố kê với nhỏ to tại bàn. Thơ rí niên có bàn xâm đáy thua đô chỉ miên chất sản lá nhỏ phẹ xe rô nâng anh chăng á nha. Hay có bàn cho tôi áo thao chỉ mùi ở phẹ xe rô nâng chăng tâu. Hay ổng lông phê đai là phẹ xe rô nâng còn phong tại phê khuôn. Đến ní có bàn lộp lộp chôn mô đảm bây chặt ca ở phẹ xe rô nâng châu. Bọn tay đến ní kê màn ai chặt ca ở phẹ xe rô nâng bàn xâm đáy tê. Đói xa tay ở phẹ xe rô nâng đăng khuôn bàn toàn phê. Bọn tay nó phê nó và rén có bàn lộp lộp chôn mô. Hay có bàn dô bật đạo vây con gối vây trong các bàn rồi bỏ ả bẹ xe rôn nâng rồi hô sẵn lọc bát xe mặt ở đây bát tâu. Hay tìm bằng phót bố kê có ai chạp xe rôn cho ông chọp chỉ mùi nâng bằng cô tu rồi bỏ bố kê bàn. Tu rồi bỏ bố kê có chê tài thơ đầm nào bằng to tầm mục tiết tâu rồi hô bàn khơi tâu chút thật lẹ mùi cần lên. Hay ổng lông phê đã bố kê cầm phung tài chút bằng vên chỉ mùi nâng sầm rò rồi bỏ tất lẹ. Tụng rồi bỏ phụ kết có trôn tự bốc chìa mùi nặng đông thơm mùi. Hai có tơ chụp nó lơ đông thơm nặng màn ai thua đầm nào bằng to từ mục tiết bàn tê. Đói xa tại mùi là hai ni hói. Thờ rí, Danny, hai nửa vờ rén trăm mạch trâu tại chỗ tục nông tức. Đàm bây dọc sát tâu tròn chìa mùi nặng đám chơi đàm bây tiên tụ nặng oi phốt bì lơ đông thơm nặng mở huynh. Ông lòng phê đôi khía nốt Dennis có bàn căn cổng bật mùi hai đao chô tổ rô xe rôn. Mở tâu niêng đôi chỉ miên bẩm nóng trong xâm lạp xe rôn cho. Rùa thà xe rôn cứ chỉ đam hay để thua oi Gary xa bắt bóng chỉ vượt nâng anh. Bọn tài nó phê nâng xe rôn có bàn pra chương rồi bó quát lộn lang kiếp co rồi bó Dennis. Hai khlê co rồi bó Dennis rồi hô đón niếng đách cho xa bắt bóng chỉ vượt. Bọn tôi mà tiết quát có bàn thẹ xa xoab rồi bó Dennis lẹ cho tục nông tức bát tâu. Nâu phê để xa xoab rồi bó Dennis lẹ cho tục nông tức viết có bàn lưu sầm lên. Hai viết có bàn thua oi tây tức nâng miên phiệp đồng cơ anh chẳng á. Thua oi phù hẳn Anaconda bàn đăng. Phù hẳn Anaconda có bàn stu mọ về bảo hà thơ rí Danny hai nửa vò rên phliêm phliêm tay mà đông. Bọn tay đôi xa tại thơ rí hai nửa Danny bàn hai tức lao từ lơ tục vinh bàn toàn bêl. Thua oi phù hẳn Anaconda nghĩa tốt đánh tam si vò rên chùm nô vinh. Vò rên có bàn hai tốt phù nó khẳng cỏ ông thơ mò tức lẹ đảm bây kích bì phù dạng mùi năng. Dẫn bọn này dây ổng phí Danny hay nàng thơ rí đa cùng phong tới nấu lơ tu quên mà đoàn. Nó phê nít phô kê thằng phí nét có trâu phải cho một chiều mùi nàng xe rôn. Đại là phê xe rôn nàng bàn pra còn bất cắt xa rồi hốt ai rút khuôn trên mà quên bàn hơi. Nâu ổng lòng phê được nha nốt phô hẳn Anaconda chắc có bàn rốt khơi và rên đa cùng phong tới phô nấu khẳng cỏ ông thật chua. Hai tụ bây chỉ bó rên không prân họ cho mặt cỏ ông đồng bây kích bì phô hẳn Anaconda dạ cả đất. Có kê mình ai kích phốt bì phô dạy một cái bàn nàng bàn tê. Đói xa tại phô một cái bàn nàng viên miên cùng lăng khlang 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 mình tên. Hai viết có bàn rất khuôn rồi bó Varen rồi hốt đó bạch ân tích tí ơ. Bọn tôi mà tiết viết có bàn lê bó Varen cho tôi không nông phô rồi bó viết bát tâu. Nó phê nốt đam chơi đầy phô hẳn Anaconda cùng phong tại tao nàng viết có bàn bạc đồ lũng cho mọi tâu pha chỉ môi nàng tụ rồi bó phô kê. Thua oi tụ rồi bó phô kê nó phê nít bàn rồng cơ thật lạ cho phí lơ thơ mà vinh hơi. Bọn tay viết có bàn thua oi phô kê thằng bấy nét tiết lạ cho tôi không nông tật đôi khá. Bọn tôi mở tiết thơ rí nên gọi bàn chi dìm hai tức hai có ai lao từ lơ tu quên bàn xùm rách. Hai ẩm lòng phê để thơ rí còn phong tại hội nay đồng bây chui tiên Danny lao mà lơ tu quên nắng. Bù hà nà con đá có bàn họ mộ rất khuôn rồi bỏ Danny phliêm phliêm tại mà đông. Đói xa tại khi miên chùm rớt thơ rí nên gọi bàn cho cùng phơn mộ bàn bù hà nà con đá nâng rồi hô đo tụ bây crop.
ពួកអោយពុំឲ្យក្បាលហ្នឹងបានស្លាប់អត់ដងជីវិតបាត់ទៅនៅពេលនោះសេរ៉ុនក៏បានហក់មកចាប់វាធ្វើបាបធេរីប៉ុន្តែសាស្ត្រាចារ្យខែលដែលបានដឹងខ្លួនឡើងវិញក៏បានយកផ្លែព្រួញឆ្នាំសន្លប់មកចាក់ចំកររបស់សេរ៉ុនបន្ទាប់មកទៀតដានីក៏បានដាក់អប៉េសេរ៉ុនហ្នឹងមួយកែងធ្លាក់ចូលទៅក្នុងទឹកបាត់ទៅបន្ទាប់មកទៀតអ្នកដែលនៅសល់នៅលើទូកក៏បានធ្វើដំណើរបន្តទៅមុខទៀតពួកគេបានធ្វើដំណើរទៅមុខរហូតបាន
ปนแต่ពួកអនាខុនដាមួយក្បាលនេះគឺវាមានទំហំធំខ្លាំងមែនទែនហើយកម្លាំងរបស់វានឹងក៏ខ្លាំងក្លាថែមទៀតវាក៏អាចរើបំរាស់ចេញពីអន្ទាក់របស់សេរ៉ុនបានបន្តមកទៀតពួកមួយក្បាលនឹងវាក៏បានដេញតាមវាប្រហារសេរ៉ុនហើយក៏បានរត់ខ្លួនរបស់សេរ៉ុនរហូតដល់បាក់ឆ្អឹងខ្ទេចខ្ទីអស់បន្តមកទៀតវាក៏បានលេបខ្លួនរបស់សេរ៉ុនចូលទៅក្នុងពោះរបស់វាបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងបាទទៅចំណែកឯធេរីហើយនឹងដេននីវិញក៏បាន
bọn tai ti bọn phớt buông một bàn nó có ban check cloy một tay một tay một đón hai lấy trôi được nong tự bắt tàu cloy bị hai ca thằng ó ban đừng chớp nè để nấu rước có ban non kia thôi đầm nào tận lo tàu tre rồi bỏ pô kê vinh bắt ó tàu hai đường là bảo dưỡng có chớp để trâm đôi kia ông con trai này thằng ó kia để ban tam đan đường này tăng bị đau rồi hồ đó chớp chạm chụp kia nấu video cloy cloy thiệt ông con trai bye bye. Rồi biết tin hiệu cam vị thị nâng cho chung mua FL 102 cho tất cả Play Store rưu App Store chất bụt tông search viết bị L 102 chất bụt tông download cho tất cả FL 102 bằng chốt lịch tù rực sắp chất rợp hiệt xá bằng chốt lịch cô xâm ngạc rồi bỏ nẹ chỉ cá sạch tin hiệu nâng prap ra FL 102 ấy lớn nì.